Nim no yog lawv lub haj zas, lawv lub xeem Xwm Meej, lub chaw no chaw ua si lawm. Koj saib puas zoo nkauj hab? Koj puas nyiam na? Koj puas zoo sab na, koj puas kaaj sab na? Kaaj sab tas tas puas yog? Tuaj txug peb teb chaws ces peb teb chaws ces nyob zoo li no xwb, peb teb chaws mas muaj chaw ntau zoo nkauj kawg. Mus nrag roob mas. Yog puab tuaj nag tuaj noog los puab tuaj ci qab noj los tau yam ntau tsav tej suav dlawg puav leej yuav tuaj rau ntawm no taag xwb os. No na. Puas ntxeev qab hau ua tuaj thiab os, tseem yog thuv nkaus nkaus thiab os. Zoo siab kawg. Tuaj zoo ib chim koj poob hauv keeb kwj koj nplog tau hauv koj. Puab yog tej zaum puab yog thob kom tej dlej tej ndlwg kom muaj kwj xwb. Thob taav dlej tiag, thob taav dlej tiag kom cov dlej ndlwg lug no ces dlej nyob hauv keeb kwj mus txhob tes, txhaj li tsis ua rua cov ntoo puag no na. Mus mas. No na peb teb chaws ces hnub no peb tuaj ncig ntawm no yog ib qho chaw kws zoo tshaaj plawg zoo nkauj tshaaj plawg no na. Ntawm kws kuv lub tsheb nyob ntawd, ntawm no yog ib lub chaw kws ci qab no na, suav dlawg ib kab kab los yog ib lub lub thiv ces suav dlawg cov tub ntxhais hluas los yog cov phooj ywg suav dlawg puav leej tuaj ci qab noj ntawm no, yog ib lub chaw kws zoo nkauj tshaaj plawg na. Ntawm no kuj yog ib lub chaw hab na. Mus tsis taag li, yog koj nkaag hauv lub hav zoov no mas koj yuav nkaag le kws ib npuam koj twb nkaag tsis taag tsis thoob. No na, zoo nkauj tshaaj plawg na. Koj nquag nkaag heev uas yog. Nyob tsis tswm ib qho li puas yog? Ib co phooj ywg tas, ib co phooj ywg comment lossis ib co phooj ywg npij lus tuaj tas ua cas tsis muab ntaub qhwv koj ob lub los ua caug. Kuv ob lub los caug no ces mus txog nram nroog Nyab Laj hlub kawg, Nyab Laj muab ntaub muab khau ua tas, luag poj kib hlub luag twb ua kawg kiv tas. Has rau me pog, ua cas koj tsis tsau tuaj mas? Ua nws nkag nws tseem hle mus ntag mas. Nws nkag ces nws tseem hle puas yog? Heev tshaj mas hnav cov txwm ntev txhaj li heev dua. Hnav cov txwm ntev heev dua. Yog hnav cov kuaj npoj peb cov zaj npoj no. Txwm ntev mas yog cov txwm nyas nyas rau lub no mas nkag mas heev kawg mas plaub noog. Cov txwm thaum nkaus koj lub koj no thaum ib kab nyob hab. Yog cov no kuaj zaj npoj. Cov txwm tawv nyuj peb hu txwm tawv nyuj. Nkag si. Lawv cov Nyab Laj hlub mas lawv mas muab cov khau ko rau ko na, tav hlo coj lug ua taav khov kho na, mus rub plag ces nyiag hle nyiag, nqaj tawm qaj kho mus kho. Tub, hlub koj heev kawg tab sis ua tsis tau teg, kav lam, ces nkaag ko taw xwb, ko taw txhaj le khov las. Koj tau saib peb teb chaws no puas zoo nkauj na? Koj saib peb tej hav ntoo no koj puas nyiam na? Tuaj txug pum twb tsis xav mus tsev as yog. Zoo nkauj tag tag. Tej no mas txawm yuav pw los yeej tau li os, pw kiag los yeej tsis lub aav li os. Ib lub sij hawm ib lub caij nyoog no ces cov nplooj ntoo zeeg poob tag hauv aav no ces vuv tag aav txhua qhov txhua chaw, pw los tsis lub aav na ib tsoom phooj ywg na. Ho yog ib ntu caij nyoog kws zoo li kws lub 10 hli ntuj mus rau lub 11 hlis, 9, 10, 11 lub peb lub hlis ko mas cov nplooj ntoo mas nws tsis zeeg lus lawm, tab sis hauv qab no mas muaj ib co quav poj tuaj, ib co quav poj tuaj mas zoo nkauj tshaj plawg ib yam li kws zaj nkauj kws nyob ntawm no, zaj nkauj kws tus dluab nyob ntawm no mej ntshav tas Yexus raug kev txom nyem no ces pum tus dluab kws tawm kuv hu nkauj no ces mej saib ces muaj lub caij kws 9, 10 hli ces yuav ntsuab zaum ntsuab xwb xab ib yam li lub caij zaj nkauj kws kuv hu ntawm no na. Lub xeem Xwb Meej no muaj rau lub hav ntoo no kwv. Tsis mob cog kav. Vim tas nws muaj, nws tseem nplooj ntoo xwb ne. Nplooj ntoo hauv qab muas nyoos xwb ne, hauv qab muas muas rau yus nkag nws txhaj tsis mob lawm. Pw twb tsis lus aav li os. Txhua txhua haiv neeg li xwb lauj. Peb lub xeem Tsheej Meej no muaj pes tsawg yam haiv neeg ces puab yeej paub tag xwb lauj. Yog lub chaw du lịch ib lub chaw ua si na, rau suav dlawg tuaj ua si na. Tsev muag kuav os. Yog lub nyuag tsev los puab tuaj ua fawm noj. Tom no yog ib lub tsev tej hnub kws los puab ua si no ces puab tuaj thaiv npaj rau, los puab ua fawm muag khoom dlej haus ntawm tej no. Tej zaum mas yog tej lub caij kws muaj qhua coob coob mas hnub a thiv, hnub kws kaav kab. Yog tsis li ntawd no ces puab kheev ua zoo li kws 30 tháng 4 lossis 34 hlis hab 31 5 hlis. Yog dhau ko no ces kheev yog noj tsab, noj tsab mas puab tuaj. Sim no peb yuav mus tsev na. Mus lawm tom ntej os.